All right, hello, welcome everyone. Thanks for tuning in to RTA in Japan. My name is Joseph Joestar316, and I'll be running Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes for the PC. And I am happily joined by Hamatet for providing commentary for this run. Hamatet, I know, is no stranger to running this game, especially the category of stealth, no kills, New Game Plus, and I'll try to cover parts of what New Game Plus will benefit, and Hamatet will provide the rest. So Hamatet, are you ready? Yes, I'm ready. So you can start. Yes, you can Okay. start count your own timing. All right, so I'll be running all 7 missions, which is including the main mission, of course, entitled Ground Zeroes. The time will start once I click OK. All right, so it's going to be starting in 5, 4, 3, 2, 1, go. Okay, good luck, Jojo. I'm cheering you. From this, Ground Zeroes RTA begins. My name is Hamatet. I was a runner yesterday, and today I'm a commentator. The story of Ground Zeroes begins 4 months after the Peace Walker incident. ということで、グラウンドゼロズが始まりました。最初からちょっと難所が続きます。まず基地内に入る必要があるんですけれども、ジョセフさんは走り抜けて、ここで一瞬しゃがんで進んでいく形になります。ここスタート直後から結構難所でして、今のようにジョセフさんのように走り抜けるスタイルと、見張り台に麻酔銃を撃って走り抜ける2パターンがスピードランでは実施されています。通常のストーリーですと、まず Alright, so we're going to be picking up Paz first. The main mission for Ground Zeroes is rescuing Chico and Paz, and we're going for Paz first because it's faster to go here directly at the very beginning. And I'm calling Morpho the helicopter a little bit later, which is more of a marathon safety strat. And then as I'm preparing, I'm taking out these guards with the tranquilizer. So then when I make my way out of here with Paz, it'll be safe to do so. And then one thing that'll be used a lot, other than the tranquilizer pistol, is the use of misdirect shots and flare grenades. That misdirect shot there gains the attention of 3 of the Marines down here, while I can hold up all 3 together. And then I'm going to redirect Morpho to the middle LZ, which is going to speed up its arrival time. And then I'm going to throw this flare grenade up against this wall, which is going to gain these 2 guards' attention to focus on it instead of me. And I'm going to throw this flare to redirect Morpho to the admin building LZ, which is where that red circle is. And Hamilton, if you can cover the rest of what's going on, as I need to concentrate a bit. はい、今かなり進んだんですけど、最初の時点でモルフォーを呼んで、本来のストーリーだとチココを救出してからパスを救出するルートなんですけど、スピードランとしてはパスを先に救出した方が早いので、パスを先に救出して、現在チコを救出しに進んでいくパワーアクションスタイルになります。で最後のチコのいる収容所付近では当然敵兵が待ち構えていますので、ステルスノーキルズを守りながらですね、見張りの敵兵を無力化しながら進んでいきます。Okay, scary part's over. So we're now going to be taking Chico out, and once again doing the weightless glitch, going through the gate while carrying someone on your back. Oh, this could be a problem, so I'm going to slow it down a bit, see if this guy's going to behave. Okay, good. That guard right there at the very end is the worst thing in this mission. You know, he can move down there towards the LZ, and other times he stays up by the cliff.
はい、今、ジョセフさんがやったのが、ウェイトレスグリッチというグリッチになります。地庫を担いだ後に扉を開けて、重量を感じさせずに走っていったと思うんですけれども、それがウェイトレスグリッチになります。通常は人を担ぐと移動速度がかなり遅くなるんですけれども、今回のウェイトレスグリッチを使うことで、少しでもスピードを上げて進んでいきます。Oh, and just for the record, that grenade at the tower did not count as a kill. はい、先ほどグレネードで見張り台を爆破したんですけれども、エネミーコンバットアラーツ、敵警戒耐性数ですね。それからキルズが殺傷数になりますので、どちらもゼロとなってます。これで、ステルスノーキルズの目標は達成したことになります。Yeah, so my all-time best for running these missions for speed running at an individual level is I'm trying to remember. It's like a 349 in-game time. It's definitely possible to get underneath that. It just requires a lot of risky maneuvers and faster calling of the chopper for Morpho. And of course, I have the world record for doing a full run of this at for stealth no kills. And the first mission is often viewed as the scariest and the hardest mission of the seven. It's just a lot of variables you're juggling to ensure that you get the zero kills and zero combat alerts. And we're going to be doing this again, starting with the side ops, which we're starting with eliminate the renegade threat. And you might be thinking, well, wait a minute, this is stealth no kills. You can't be killing anybody. Well, we're gonna kind of bend that rule for a moment. And the game won't see it as a kill. Let's just put it that way. And we're going to be using the sniper rifle at the beginning of that cave, which is part of running New Game Plus. Oh yeah, just ignore Kaz. We're not going to be doing anything he says. So we're going to go up to this side of this hill here, throw down this smoke, which is going to cover my shots that I'll be making here. First on the target over there. Second on the target in the tower over here. Now, if I did this correctly, they'll both be injured, but not dead. And I'm going to throw a smoke here to distract those two. Fire at a third one just to get their attention off of me. And then I'm going to run back to this checkpoint, reload. And if I did this correctly, Glaz and Politz, when I scope in on their location, should both be, in quotation marks, eliminated. Oh, wow, Runner's Curse. All right, so I didn't get one of the two, so I'm gonna have to do it again, just in case we missed it the first time. And I would like to say that was part of the strat, but it sadly wasn't. So I'm gonna try this again. Let him move forward. Same thing. Just run back to the checkpoint. Try again. Yeah, see if I got him that time. Yeah, sniping could be really, oh boy. Alright, I'm just gonna redo that one. Yeah, because see, checkpoints can both be a blessing and a curse. Sometimes checkpoints can help, it can help speed up the bleeding process when a guard is injured and it despawns them from the map, while at the same time it moves other targets around, and sometimes it doesn't necessarily work as a backup. So we're just gonna try this again. So, Hamatet, if you could take over again. OK。このミッションはですね、機関兵排除というミッションで、目と指の2人を排除しなさいというミッションなんですけども、目と指をステルスノーキルという条件をどうやって達成するのかというのが一つの難題になってます。で、今お見せしている通りですね、スナイパーライフルで目と指を狙撃します。で、狙撃して、チェックポイントからやり直す格好をとってます。今ジョセフさんがスモークグレネードを投げたりしてチェックポイントからやり直している動きがその動きになります。で、先ほど、スナイパーライフルで。Oh, you're kidding me. Man, what is with this guy?
Man, funny enough, this was actually happening to me in practice, and lo and behold, wait for a marathon for it to, really, make this happen even worse. So we're gonna try the backup shot again. ですね、メタルギアソリッド5には V のダメージがありまして、頭、胴体、手、足、それぞれにダメージ量が設定してありまして、そのダメージ量を超えると瀕死という状態になります。で、瀕死の状態になって、しばら Oh, く経つ thank と、goodness. うまくいきました I ね。 didn't want that to fail for a third time. 瀕死の状態になるとしばらく時間経過で、殺傷ではなく自死という扱いになります。なので、このステージではその瀕死の状態をうまく利用して抜けていくというものになります。はい、ということで、警戒耐性数0、それからキルズも0という扱いになります。で、Yeah, 本 so カ I, テ I ゴリー canceled は、out of the. Oh, I'm sorry. で、このカテゴリーは、とにかくステルスノーキルズさえ満足していれば OK なので、見た目はもうほとんど関係ないというものになります。Yeah, so I canceled out of the score screen really quick, but as you can see, there were 0 kills and 0 alerts, and part of what makes that zero kills on that mission possible is that there's a like injury bleed out mechanic in the game, where if you injure a guard but not outright to kill them directly, they'll eventually bleed out and die, but it does not count towards the direct kills in the scoreboard at the end. And the checkpoint helps accelerate that process. So now we're on a really fun mission, which we're going to be rescuing a very special VIP guest for the marathon today. Some might know who it is, others may not, but I'll just leave it as a surprise for later. And the main objective of this mission when it comes to the speed run for stealth no kills is to take out the guards with the Uragan pistol. Which is what I have here. I'll also admire the fact that somehow they placed this Moai statue up here. はい、ということで、このミッションは、とても VIP ですね、ベリーインポタントパーソンを救出しなさいというミッションになってます。で、このミッションだけはですね、もともと警戒態勢の状態で始まりますので、ノーキルだけ達成すれば良いことになります。で、当然ノーキルになりますので、通常の any% だったらグレネードとかを撃ちまくればいいんですけど、今回は非殺傷というものを貫かないといけないので、非殺傷武器のウラガン5という空気銃ですね、これを使いながらやっていきます。はい、で今見張り台を壊したんですけど、当然ノーキルです。これはですね、あくまでジョセフさんは見張り台を壊しただけですので、はい、完全なノーキルです。はい、そして、これ基本的にもうエイムのステージなんですけど、ジョセフさんはですね、ものすごくエイムがうまいので、はい、こうはいかないと思います。私はここをプレイするときは基本的にマウスとかキーボードに切り替えてプレイしてます。で次ですね、今も、ドラム缶を爆破して、大層やばいことになってるんですけれども、あくまでノーキルです。さあ、そして、Alright, now I got some really fun tunes on, so, yeah, so have at it, chat. Enjoy some Zoda Vendor's cassette tape music, courtesy of Ground Zeroes. はい、ちょうど今音楽を切り替えました。ですね、ジョセフさんとか海外の奏者さんはですね、ちょうどここでこのミュージックをスタートさせると、最終的に諜報員を奪還した時にミュージックのメロディーがここになるっていうのが大体決まってるので、多分タイムテーブル的な意味合いで聴いてるものかと思います。このステージですね、強制スクロールのステージ構成になってまして、基本的にも移動はヘリがやってくれて、
ところどころに関所扱いみたいなところがありますので、このカテゴリーではいかにその関所ですね、強制的に敵兵士を全滅させないと進めないっていうところをいかに早く進むかというところが、そのスピードランとしての課題というか醍醐味になります。で当然ながらこの乗ってる VIP は誰なんだというのがちょっと全くわからないんですけど、ストーリーが開始された時にですね、まるで神のような存在だという話もありますので、ちょっと誰か全くわからないんですけど、はい、Yeah, そ so の what I 情報 did 員 there with that barrel was what I'll be doing quite frequently is blowing up barrels will indirectly kill a guard without it counting as a kill on the score screen. So just yet another mechanic we used to our advantage in this run. はい、ということで、どんどんこれ、ジョセフさん、さも普通に倒してるんですけど、これ当てるのめちゃめちゃ難しいです。で、ジョセフさんですね、これ、コントローラーでプレイされてるんですよね。本当にすごいです。私ももうコントローラーだったらグダグダになるので。でこういうところですね。今、ここのヘリポートのところが強制ストップポイントになるんですけど、今全滅させたので、ここで止められることなく進んでいきます。今、セービングって出たと思うんですけど、まさに今のところで止められるんですけど、今止まらずに進んだ格好になります。あとは基本的に固定位置から出てくる敵兵士をどんどん無力化しながら進んでいくという格好になります。で距離が離れすぎているようなところは今みたいに実銃に持ち替えてドラム缶を撃ちます。ドラム缶を撃ってます。敵兵士は撃ってません。ドラム缶を撃ってます。ドラム缶の爆発に巻き込まれた結果どうなるかはちょっと別の話というのが、ソリッド5の特徴になっています。Alright, so now we're getting to the part of the mission where I have to disembark from Morpho and we gotta go rescue our VIP guest. いよいよ And of course, VIP が they don't make things simple because as soon as we approach them, gonna grab the rocket launcher. Yeah. And then, oh no, a scripted ambush with the tank. So we're gonna stand right here, throw 3 grenades on the ground. And then fire a round in the back. And just like that, the tank is gone. Yes, the tank is gone. 先ほどですね、VIP を回収しますと言いつつ、回収せずに通り抜けて無反動砲を回収しました。そして、待ち伏せていた装甲車ですね、これを先に対処しないと先に進めないので、VIP を回収する前に無反動砲を回収しました。はい、かなりいいペースだと思います。で、ここからはですね、あとは脱出するだけですね。脱出するだけなので、もう敵兵士は倒す必要はないんですけど、もうこのエイム力ですね、もうとてつもないです。Alright, so for this last part, there's gonna be an enemy chopper trying to pursue as we're trying to leave. And again, we can't kill the guard that's in the middle firing the rocket at us, so what I'm gonna do here is aim at the tail of the chopper, which will damage it, but the splash damage won't be enough to hit the Marine that's in the middle. And I'm not gonna destroy it just yet, because I gotta wait for the antenna tower to get destroyed, because I need to blow this up at the right time, so that when this chopper finally goes down, it'll hit that tower right there, so then it'll blow up faster, and then I can leave the area sooner. はい、今ですね、ジョセフさんが大体説明されたんですけど、ヘリとのチェイスですね。今のヘリも殺しはしてはいけないという前提で、無反動砲をテールローターですね、あそこに当てることで、あくまでヘリを落としたという扱いになってノーキルが達成できます。Also, shout out to Peace Walker. いよいよ救出した人が誰かが分かります。一体誰なんでしょう。You know, Hamatet, there's something really familiar about this person we just saved. Yes,
I wonder You who it saved could me. be. Oh my god, is it actually who I メ think ガネ it を外 is? して、Yep, in traditional Kojima fashion, he literally puts himself in the game. はい、という Saved ことで、 Kojima 小島監 chat. 督でした。はい。And you very fast. Yeah, I mean, I was actually just looking at that just now, and that was actually a pretty good time. Anything under 8 minutes IGT for that mission is really good. Yeah, really good. So now we're on to the next side op. And actually, look, Kojima joined us in on the chopper right there. So now we're doing the Intel tape acquisition, which, in the context of the mission, there are 2 cassette tapes you can get, and either one will accomplish the mission. One is held by an undercover Marine, the bald headed one, and the other is located up in the tower. And for stealth dope kills, that's the one we're going to go for, is the one up in the tower, as it's faster to go to that location first. And what I'm going to be doing here is a little bit of camera manipulation. One is on this guard in the tower by pointing my camera at him, which is going to slow his movement down a bit, while I throw a flare to get Morpho called in a little early. We're not going to exit via Morpho. We're just using him as a decoy. And then at the same time, I'm just going to aim the camera away from this corner, which is going to make this guy move faster, so that when I hop the fence, I'm not going to get caught while I throw the flare and then just casually run up to him, hold him up. And then while I grab smokes, I'm going to fire a ricochet at that wall, which is going to make a Marine freak out and then stop in place. Now, there's a camera pointed at the cassette tape I need, so we're going to throw the smoke right on the outside wall, fire off another stray round, which is going to distract the Marine underneath this wall here, and then grab the tape and leave. すいません、これだいぶもう一気に進んじゃったんですけど、今回のミッション、機密情報回収ですね。本当はこのストーリーがキューバの中のアメリカということで、キューバの中に米軍基地があるっていう特殊な状態なので、違法な拷問などが行われているんじゃないかということで、その内部調査をしていた人からで、その情報を回収して今脱出していったんですけれども、スモークグレネードを使うと一気にステルス性が上がるので、そのまま何事もなくガンガンぶつかっていったんですけど、ステルスノーキルズで突破することができます。Yeah, that grenade in the Jeep mechanic is something that's often used in Phantom Pain. The guards just see a shroud of smoke. It's good for covering Snake's position from a distance. However, it does not work up close. So if a guard was directly next to the Jeep as I was driving by, they will detect you. But because Morpho was providing distraction in the admin building, that was the whole purpose of Morpho being there, while I just ensure that I get out with the smoke in the Jeep. And so now we're on to this one. So Hamatet, if you take over for a bit, because I know this one can get a little chaotic. ということで、結構無茶をしながら進んでいくんですけれども、次は対空兵器破壊ですね。進んでいった瞬間に今どんどん打ち込んでるんですけども、今回はニューゲームプラスというカテゴリーになってますので、スタート位置に特典武器が用意されています。で、特典武器を使用して、対空兵器を破壊してくれというミッションになりますので、無反動砲とグレネードランチャーで遠くの、対空兵器を破壊していきます。そして、3台目を破壊すると、そこからですね、装甲車が後付けで現れますので、今プラスチック爆弾を設置して、最初の時点で呼び出したモルフォに乗って帰ろうというのが
最速チャートになっています。でその場所なんですけど、一応プラスチック爆弾を置く場所を固定させて、最後は装甲車がどこに来ているか見えますので、そこで一応見計らって、はい、うまくいきましたね。今の離れた位置からそのまま装甲車を爆破させて、そのまま離脱して終わるという流れになっています。で一応ストーリーの方なんですけれども、先ほどの機密情報回収と対空兵器破壊っていうのはつながってまして、その違法な拷問をしているという情報をつかんだので、対空兵器破壊で、その真相をつかみに行こうとしたっていうのが今のミッションの流れになります。で今カットシーンはもうスキップしちゃったんですけど、実際にどうなるかっていうところはプレイして確認していただければと思います。Yeah, the only thing I'll say about that mission is I am really fortunate I got good RNG with getting out. I had prepared a backup strat should that way of handling anti-air emplacements failed. But yeah, I'm really fortunate that that one worked out really nice because there's again so many moving pieces and any one of them can ruin the mission for stealth no kills. So Big Boss is gonna take a back seat for a minute, and we're gonna be I guess going into Shadow Moses, sorta. 先 I ほどの mean, ミッション、ランダム要 it's 素があるので、sewing. It's kind of like Shadow Moses. I think that's Gray Fox, but not really Gray Fox. さあグレイフォックスの格好をしていますが、一体誰なんでしょう。Wait a minute, Metal Gear Solid. はい、ということでここから、デジャブミッションですね。これサイボーグ忍者のコスプレをしてるんですけれども、中の顔のテクスチャーはソリッドスネークのテクスチャーになってます。So we're using the Gray Fox skin, which is unlocked by getting the quiz at the very end of the mission when you unlock recreating the 6 cutscenes from the original MGS1. As you can see, the Gray Fox skin gives you a lot faster movement speed over not using it. And then we're going to grab the smoke grenades. It's the fastest one to grab out of the 6 cutscenes recreated. And actually, because we're on a marathon and we're doing somewhat well, we're going to say hello to another special person. はい、でこのデジャブミッションなんですけど MGS1 ですね。それを彷彿とさせるいろんなシーンが用意されてまして、合計7つですね、解放するシーンが。おお、ヒデオ。という Oh こと man, で、Hideo at it again. 7つシーンがあるんですけど、スピードランでは1つだけ解放すればクリア条件になりますので、もうそれで OK なんですけど、今のはイベントということで2つのシーンを再現していただきました。Yeah, so what I did there at the very end was a vent glitch, where you crawl into a vent and then stand upright while aiming at the same time. It just saves 3 seconds of crawling. はい、で、ちょっともう画面通り過ぎちゃったんですけど、最後に使ったのがダクトグリッチという数少ないグリッチの一つでして、ダクトに入るときにですね、しゃがむのと立ち上がるのをうまくタイミングを合わせると、ダクトの中で立ち上がることができて、緊急回避のジャンプをして、約3秒ぐらい短縮できるっていう風なお話をされてます。All right, so we're on the last mission, which is Jamais-Vu. Where now we're playing as Revengeance Raiden, which that run will be coming up later in this marathon today. So again, whoop, gotta grab the sniper. So we have to eliminate snatchers that are fake Marines blending in with other real Marines. So we're just gonna blow up the first one using the barrel, and then we're gonna snipe Snatcher here, as well as these other two. And again, we're just going to use the same method as Renegade Threat, where we're injuring them but not killing them, and then using a checkpoint to accelerate their death.
as soon as we go through this door. Now, if I did this right, it should say neutralized enemy 5 out of 10. Okay, and there it is. So now we're going to take out the snatcher here, as well as the one in the basement, using a grenade. はい、ここいろいろも説明していただいたんですけど、スナッチャーと人間が混じり合った状態になってますので、スナッチャーは殺傷、非スナッチャーは気絶または瀕死に追い込むことで目的を達成していきます。Alright, so the last two are going to be coming in on this Jeep. One's a snatcher, the other one's human. And we're going to snipe the passenger who is the snatcher. さあ今見たところで緑色になったのがスナッチャーですね。で緑色にならないのが人間になります。今片付けましたんで、もうそのままヘリで脱出すればいいんですけれども、まだ続きがありますので、武器庫でですね、プラスチック爆弾と無反動砲を回収して、プラスチック爆弾をまず回収していきます。で、C4 を使ってですね、まずちょっと下ごしらえを1個やって乗ろうとすると、Alright, so we're coming up to the last part of this mission, which is going to be a gauntlet of snatchers, as well as a helicopter we got to take out. So we grabbed some C4 and a rocket launcher as preparation for doing this. So we're going to take out the one in the tower, followed by this group at the door. And then as soon as I do that, I'm going to detonate the C4 I planted behind that door to take out ones that spawn in. Then I'm going to aim over here, take out those two. Followed by this chopper that comes in. I'm going to fire at it 2 times. でここからスナッチャーとの連続戦闘になるんですけれども、位置が固定されてますので、できるだけまとめて倒せるような動き方を今しています。本来だったらスナッチャーがこう大量に雲の子を散らすように出てくるので、かなり倒すのが大変なんですけど、タイミングを調整することで無反動砲でまとめて倒すというやり方をとっています。でヘリについても合計3発で倒せるんですけど、最速を狙えるよう2発と1発で倒す流れになります。でもあとはヘリに乗り込んで最終的に脱出する形になりますね。ちょっともうあっという間なんですけども、これがファイナルミッションになります。であとライデンさんなんですけど、このステージではですね、残奪の刀は使わずに通常の銃器を使うというストーリーの流れになっています。実際に刀を使うアクションはですね、time is going to come up on the last score screen, which is going to be in 5, 4, 3, 2, 1, and time. はい、タイマーストップです。And that, ladies and gentlemen, is Ground Zero Stuff No Kills New Game Plus. It's a fun game to get into if you're looking for a short but sweet and challenging run to speed run. There's plenty of categories to get into, whether if it's stealth no kills, any percent, 100%, or if you just want to speed run the missions individually. All of them are, wonderful options to get into. Hamatet, like I said, is no stranger to the game. I believe he still holds the record for 100%, if not more, while I grinded this for years trying to get the stealth no kills record for sub 27 minutes, something I didn't even think was possible. But I just want to give many thanks to Blackie for inviting me as part of this marathon, as well as all the volunteers involved for putting on this stream for everyone. Hamatet, thank you so much for acting as commentary for me. It's a pleasure having you as a part of the run. And, once again, just thank you for having me, and, enjoy the rest of the marathon.
はい、ということで、グッドゲームでした。今、ジョセフさんが言われたことをちょっと僭越ながらなんですけど、このグラウンドゼロズですね、ちょっと短いカテゴリーではあるんですけど、スピードランドットコムではいろんなカテゴリーがあります。エニーパーセント、それから私もちょっと紹介していただいたんですけど、ステルスノーキルのニューゲーム、それから100%ですね、コンプリーションレシオっていうのを100%にするカテゴリーなどもあって、非常に面白いカテゴリーがありますので、ぜひ参加してくださいということを言われてたと思います。で、あとは、運営の方ですね、ブラッキーさんとかに誘っていただいてありがとうございましたということを言われてて、私からジョセフさんの宣伝になるんですけど、ジョセフさんですね、もう GDQ とかにも参加されてて、メタルギアソリッドも、ファントムペインを除いてメタルギア1からソリッドの5のグラウンドゼロまでほぼ走れる凄腕プレイヤーですので、ぜひですね、フォローの方をお願いいたします。So Joseph, anything your own advertisement or something? Sure. If you enjoyed the run, first, I mean, feel free to follow this stream that you're watching it on, RTA in Japan. And if you liked watching the run with me, you can follow my Twitch stream at twitch.tv/ Joseph Joestar316. I love speedrunning Metal Gear. I do some other games as well from time to time. And once again, just thank you so much for having me. はい、ということで、Twitch のフォローなどお願いしますということで、この RTA in Japan で走られて、とても光栄ですということをお話しいただいたと思います。So, thank you for your participation in this event. Good game, Jojo. Thank you. Thank you very much. はい。じゃあ、ありがとうございました。ということで、グラウンドゼロズ終わりになります。ありがとうございました。